Na promé lugá nos mester bisa ku e reunion aki ta un lokura total, pasobra nos a bai trata un presupuesto pa e aña aki, siendo ku dies luna pasa kaba. Ke men e ta un lokura total. I e ora ta bin e kuestion kon parlamento ta funshoná. I e commissiestelsel ta hopi importante, pasobra e gran trabou di parlamento ta sosodé den e komishonnan. I no ban lubidá ku pa bo tin un parlamento ku tin djente, bo mester tin un separashon entre parlamento i lokual ta e gobièrnu. Lokual bo ta wak ta ku na e momento aki e presidente di parlamento ta haya su instrukshonnan di kokolishi, por ehèmpel na momento ku ta un parlamentario ta entregá preguntanan, e ta sali defendé gobièrnu, na momento ku tin reunionnan e ta defendé gobièrnu, na momento ku tin reunionnan pa prepará e gobièrnu ta pidi parlamento o at least e parlamentarionan ku ta sostené e gobièrnu pa yama un reunion, no un openbare vergadering pero un openbare bijeenkomst. Anto tur e kosnan chikito aki ta hasi ku nos parlamento no tin djente, nos parlamento no por bid un weerwoord. Anto den e kuadro ei e mi ta haya ku e presidente di parlamento e mester stel su mes op hopi mas manera partido ku ta riba e politica en bes di un un parti di e politica, pasobra esei ta e funcion di e presidente di parlamento.